O gari wngkha mobile forensic vehicle, mo bai case spot visit rok khaio. Hwnkhe haino hai jotono lamsogo ani YouTube channel o, tabuk ang sokphaikha Maharaja Bir Bikram Airport gana o. Ani office hwnkhe Norsingor, ang tini office duty khaina thango. Ang ani office wngkha Forensic Science Laboratory, Norsingor o. Ang tabuk puila thanai High Court, High Court of Tripura o thanai, aro case ni kaisa matter tongo. Aboni pore hwnkhe ang Secretariat Office, Home Department, chini parent department, Home Department. Aro thanai. Ang nai tongwi logi tongwi. Wireless set bo tongo. Hwnkhe obono chwng hamna phuru emergency khe kok sao. Hello, borok tongbai? Chwng tabuk forensic team thang tongo. Norok ayang ready tongdi. Ayang o PS rogo ready khe sai tongdi, headquarter rogo. Omo hai rok khe salai ta. Jai hok. Tam tam tong tei phunukha nokno. Lagan sen dada. Mahindra showroom. Mahindra showroom gana tei chwng tabuk thangwi tongo, oro ta bwskango no lamani kam choli tongo, obo wngkha National Highway route, jeta Khowai, Kamalpur, Dharmanagar, tei khe Agartala je haphaimani mono Assam Agartala route. Obo National Highway, obo gana twi thango. Airport ni gana twi thango, obo nukha tongwi khana. Sobo light drop. Tabuk khe chwng lichu bagano sokphaikha Albert Club, dahin Albert Park se. Park se actually park gana sokphaikha chwng. Tabuk nugwi mankha norok welcome to Agartala, lichu bagano je Agartala ni gate tongo. Chwng aro phai sokphaikha. Chwng tabuk aboni pore hwnkhe chwng tabuk High Court of Tripura, Tripura ni High Court o hablainai. Obo lichu bagan ni shopping mall. O gari ni kaisa specialist hwnkhe display, uklogo tamo wng tong, uklok ni bo nugwi tongo. Abo khub mo gari wngkha Scorpio, Mahindra ni Scorpio, omo 65 lakh do bwswk bo. Haino hai tabuk chwng High Court of Tripura ni o haphaikha. Bini complex o hapkha High Court o. Oro kisa office ni case ni matter tongo. Baksa beton rok maya. Baksa beton kom mano hinwi case rinai borok ni problem solve khaina bagwi ang ma phaikha. High Court o kam paibai kha hwnkhe no ang tabuk sophaikha Gowala Bosti yang hwnkhe ILS hospital ni lama. Tabuk hwnkhe chwng oro Secretariat complex ni je traffic point o chwng naisingwi tongo. Oro tabuk no entry, chwng tabukno Secretariat complex o hapnai. Iko Assembly Secretariat Complex hapkha chwng oro. Ekheno scenery rok naithok. Obo lamani hoite 3 kilometer chalna himwi thana hwnkhe to prai exercise hai wng thango sorirok. Belai naithok, belai hakchal khe tangkha. Left side o hwnkhe Assembly ni building kisa kisa nuhuro. Legislative Assembly of Tripura iko. Belai kheno naithok khe tangkha. Sorry, right side. Left side o hwnkhe to Kendriya Vidyalaya tongo. Hwnkhe montri office sopaikha, secretary office o. Office ni video rok to phunukmaya do, jotono. Abo VIP area, oro to montri rok tongo already, aboni bagwi phunukmaya khe baire jora tei kuno mote khe video rok khai, oro to checking post, sini ka gari VIP ba check khaina nangliya. Kuno pass bo nana nangliya. Emergency kaisa service. Nono to office ni bisingni phunukmaliya. Ang oboni pore hwnkhe office. Secretariat office o home department o kam paimani yagulo haino hai kaisa gari bo phaibaikha, naidi norok. O gari onek dam ni gari, 65 lakh. Uklogo camera rijak, uklogo bahai wng tong. Thangphuru bo nuknai, nwng back khaiphuru bo nuknai. O gari ni quality no hai, oro sim card rok bo tongo. Automatic siren tairen onek kisu tongo, bo ang nije bo saimaya, norokno sana bo chukliya. Hai tai office duty o gari no tini kisa tumani. Actually obo crime scene management, kunu jaga crime rok hwnkhe thangmani gari o jaga use khaijago. Hwnkhe Debra Gala. To abo to secretary office, thangte thangte oro chwng nuknai. Belai naithok, belai naithok jaga. Bwskang photo bwsalai tongo. Photo le raha hai. Gardening, gardening, gardening. Assembly ni gana o ta. Hai kheno tini din ni duty pai kiphilwi tong ta. Norok to nugwi mankha na. Haino hai ulo rogo teisa ang chikon vlog phunukgano. Jotono hambai, joya khe nai tongo. Tini aswk twino, jotono hambai. যেমন গরম লাগে, তেমন ঠান্ডাও লাগে। Agartala. हम लोग जा रहे हैं फिर से।